Erripoto Enkai e Danieli, inyang'uarrita nemaorore. Erripoto Enkai e Danieli, inyang'uarrita nemaorore. Ore toonkolong'i duo taata nikiata naake olaranyani ashu enkaranyani ajo naa sinanu narikito naake tesipil olosho le maa tenkaraki naake ninche apa naabol ena industry neton ake etii neton ake aa relevant neton ake epoito toolarin ora kumok oleng ajo naa sinanu lopoito dukuya tenkaraki eton enyorri oleng tiatua naake olosho le maa. Karibu oleng. Ni gani? Oh, ni Hivi? Sawa, ama sanitize. Ama ni hug. Tuanze na gani? Yote. Karibu oleng Charity. Ashe. Eh, egira irmaasai kumok oshi oleng aajo kore Charity, kore Charity ake yiok enewueji mayetu ayiolou sinye naake ilomon lenyenak tendorrop oleng arashu historia. Neeku atishipe oleng tenkaraki ore embae edukuya naa it's a dream come true tenkaraki egira naa apake adol naake esiai sidai easita nishepa taata ntae ena industry metijing'a ai roruata. Karibu oleng Letabo TV, kajo idol oshiake yiok tende kipoito pole pole. Toliki siyie iyiok ajo ekiji ng'ae, kaalo doi oshi ing'ua, imbaa naijo nena. Basi ashe taa oleng, kaji Charity Nashipae, aing'ua Kajiado County, Kajiado West Constituency. Naa enchipai sii atabawua enewueji, natejo sii ashe tenkaraki ena olong. Ee pae. Nara supat nagira aendelea nemeeta enashomo atii pii. Itii ake area area. Atii area area. Paijo ketu intoki aaku persistent anaa naarri intai consistent I mean intai ehe. Ore apa naa kitijing'a mikiyiolo industry ore taata kitayioloito. Kitayioloito ajo keetae entoki naji good quality music. Yes. So milo ai rush aitayu iyata iropiyiani kuti. Majo ore amu kaata nkeek imiet kakwet ai record. Kaanyu naipot iropiyiani esiana naa nalo aing'oru quality music. Yes. Naa ore piinining iyie ining word after word, Ishipakino. beat after beat nishipakino nikimayian ainyo amu itoning'o rorei pookin. Meeta haja paalo aitayu entoki nitu ining eji peeji ake ataranya. Yes. Neeku ina mpangilio. Kanu dii apa interua iyie aranyisho? Aiterua apa aranyisho 2010 neeku next year Neeku iyata keaku 12. 12 years. 11 years, 11. Ala 11 Ilarin years. 10 obo atii enkisiayiare netaa Enkai e Ebeneza Wow. netaa osoit ogol netaa enkuetikinoto netaa eng'apet ena kisiayiare. Wow, naa music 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 ashu kingeroki ai olong. Music, music. Itu aikata ah, ore ore itu aiteru music naa kaigero apa ore pa peyie Tiai apa ingero? I was a teacher, I'm a teacher by profession. Wow. Ataasa ECD. Kake ore peyie ah, aiteru enkisiayiare eranyare napal taata esiai ormalimuni najing eh, esiai eh, eranyare fully. Matushukoto sii endaalo e hustle eton eitu interu aaku eh, eh, interu aranyisho. Kaa kata esiai e abori oleng nitaasa iyie te maisha ino? Ina esiai ai e kwanza neitu ninye alo ae naki. Naa nyoo apa nyoo apa kilakitae matang'asi aosh osabu lele mushaara le dukuya? Iropiyiani kuti oleng Aja amu apa? kajo kajo ore apa ormushaara sapuk laatalaaki naa nkeek ong'uan. 4000 shillings. 4000. Kainyoo duo apa intaas kuna ropiyiani tenimbung'ie kuna keek ong'uan? Ore apa inakata nitu ilep maisha anaa saai amu ore tenakata pikinchori nkeek ong'uan miput ninye empuya tenijo supermarket. Miput olee miput duo ninye. Amu ilepa maisha. Kake ore apa nena katitin naa it was better. It was better. Yeah. Nilotu taata music, kalo sinkolio likinchoo breakthrough? Ore osinkolio laishoo breakthrough kajo aisupat Enkai amu aiterua ake nanu from the word go Enkai Osiraeli. Ninye apa my first album. Yes. Naayiolounyieki ake ina Enkai Osiraeli. Ni shoot nejia. Naishoot ake nejia. Naitoki ayau osinkolio ojo aisudoyie enkishui ai tiabori endapidapoi. It went on well. Although ore taata enaewuo aasie breakthrough kabisa naa erripoto Enkai ashu ah, karanyaki orkerembe le nkisisa amu inakata ninye aewuo atum atayiolo ajo keetae YouTube. Ore kunda kulie are ataranya ake nanu cassettes. Atimira ake nanu cassettes o CD naidipaki ake Niaku nejia. itii sawa. Kake ore taata paalotu erripoto Enkai nayiolou ajo keetae entoki naji YouTube. Wow. Neeku hiyo ndio ilikuja sasa breakthrough kabisa. Kakwa taata sources nigirara aatumie mpisai irara ilaranyak? Ore sources nikigira aatum, kigira aatumie enkoitoi e Skiza, kigira aatumie enkoitoi e YouTube. Kigira atumie invitations tenishori iyiok invitations nikitum iropiyiani. Wow, kaja akata duo kitalaaki duo te invitation kuna igira alo aiperform amu kitodua taadii iyiok oleng te Narok sininye itii county sinye e Samburu iyewuo ira olaranyani onoto enkaranyani nanoto breakthrough tolosho pookin le maa. Kaja sie the highest aelong nimbung'a The highest naa kaa masho apa ina? I think naa kuna national governments, national events sorry, like Madaraka Day te Narok, nataranya ake aelong ake Madaraka Day te Nyayo Stadium ya 2012. But sasa the highest naa enapa e Narok, I think it was 200 or 250,000. 250,000 cash money nemeeta oh sijui nini nini Hakuna untaxed. kesho, untaxed money. Kwani ni kesho? Yes. Wow, Charity. Manyaaki sii ashukunye enaalo e maisha ino. Kama Charity, keyama, kuna watu wangapi, kitu kama hiyo. Ore Charity naa ni mama ya watoto wawili. Nemayieu naaji nalo oleng into deep to my personal life. Yeah, sure. Kake kaidim ake atejo I'm a mother of two girls. Yes. Wow, a beautiful mother of two girls. Yes. Kayieu nadol nena toyie amu kajo ninche naisul. Manyaaki sii apuo Charity as a celebrity arashu oltung'ani otii enkong'u tolosho le maa. Maing'ura sie budget ajo naa sinanu enkishopo ino. Acha leo tukutoanishe leo. Hakuna. Acha tuone budget kutoka Namuke mpaka Irpapit. Ma. Maidim atejo eji katii juu oleng hapana. Lakini iyata ake ninye standard ino. Keji lens. Ma oleng. Nime maintain tu. Mungu amenisaidia. Aya maape namuke, kanyoo emiri enamuke? Bei naa kejaa dii ninye? Kejaa ena Ore ena amuke? naa wage kake malimu ajo iropiyiani. Keji wage. Kake medou 6 to 10,000. Ai hapana, wewe wewe tatabu. Ni ngapi? Tuongee ni ngapi? Kayieu nainyang'aki sinanu eselenkei ai kuna amuka. Labda 2000 peke yake. 2K. Yes, only. Ai, amazing, Pesa amazing. kidogo. Mailepu sie dii keji ena dress ena keji aa? Keji Ankara. Ankara. Neeta African Ama touch. kitenge. Wow. Kanyoo emiri taata ena mpaka yani fule vile iko? Enkila. Keton sa adamu? Eniapa oleng? Mme oleng kake atorikine. Ebaiki naa Kebaa oshi muda tenkaraki nibik, kebaa oshi muda nibik functions. piingil iyie enkila ashu piipal Ore ina naa amu kila? kaipoti functions kumok, manyorr oshi aigila. Oh, wow. So I find myself nikishona mingi. Pemikintoanisha akeyie. Tutakutoanisha sana ukirudia nguo. We iyie taata enkong'u tende wueji naa ajo naa sinanu kuna mademu wengi wanakuangalia fulani amevaa hivi kifaa paishop. Neeku nyoo emiri taata ena kila? From 5 to 6,000. 5,000 to 6,000. So that is 8,000. Maape irpapit. You look amazing. Eh, usinitoanishe Unakaa bro. poa. Unakaa smart. Ah, asante. Tuseme nataka kushikia mrembo. Kayieu ning'ara sininye anaa iyie. Tutokelezee kipoito enkaputi or something else. Ni ngapi hiyo? Ai, mayieu nikiwoshoki hesabu, ming'asie ake iltung'anak neeku ore peedol nejo 2000, 8000, elfu. Kajo Neeku bora keyieu ninye iltung'anak aipoto nejo we huyo. Hapana, keetae standard ya maisha. Yiolo ajo ore peekimayian Enkai, lazima tufurahie niki appreciate amu keinua doi Enkai iltung'anak ana. Neeku ore peekinua Enkai metaa inchop ninye naaji ata enkila naaji elfu mia moja, it's still a plus to God ana. Yeah, sure, but mikindipaki ake ine. Kibali ine? Sawa. Sawa, mainyaaki atiaki ine wueji. Maitia. Charity, kaa abila oltung'ani imbayie oleng liboitare? Kaa abila oltung'ani alo kuak? Mtu anakaa aje? Kaiba oltung'ani owuasa. Ama owuasa. Oltung'ani brag. Oltung'ani brag. Oltung'ani lemeshulare ata iltung'anak kutitik. Ati mtu hawezi akakufikia amu ikiti, itu ebaiki enitabayie. I think nimekuwa kielelezo ata toolaranyak kutitik. Yes, kiyiolo ina oleng. Itu aikata apik standard ashu eji enkibooret ajo maabaikini amu ailepa. No. Nimejaribu kabisa ajo mpaka mtu wa chini yule atanifikia. Ata tenaipoti te events. Ketii oltung'ani laipot event najoki 100,000 aitalaku, najoki 50,000 aitalaku. Nedou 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 netii likae ata ninye ene county saa zingine kaipoti volunteering nalo narany pesho atalaka keon tikit naa nalaaki keon nalo volunteering. There is nothing I cannot do. If it's to volunteer, fine, I'll You will. volunteer. Tenikimpot nikijoki maata taa nanu enewueji abaiki nikinegotiate, yani itu aikata aitagoliki keon neeku kaiba sii oltung'ani oota Mungu. Mbe monkoi oleng. Kaiba Mungu. Kelotu oltung'ani Amaa naa lewa amu nilau ajo mikiro duo embaa olewa amu lasima naa keleisho pee naa kilejisho iyiook lelo. piijing orbox. Ee, neeku matapal ina matipik ina Mee uongo ina. matapal ina kando kake ore Kindipa aimie teipa ajo mee uongo ina. Ore olee pookin tenileisho kidogo ndio mtu aingie box sio uongo. Aya, ni eh. uongo. Ehe. Lakini ore uwasa Bora uwasa oleng. it comes before a fall nejo ejo True. Biblia. So nimekuwa tu niki yani enkomono kabisa kaidim atejo nimekuwa nikiomba Mungu pee Pemiwasayu. pemalaki kenya nawuasayu narikino enaitayunye Enkai. Yes. Nalotu ayiolou ajo ng'ole taadi ake sinanu aikuna aja Keinua. ainua Enkai ashu atadamu Enkai amu enata ng'ole itu idumu olikae. Yeah, kesipa Si oleng. compulsory ati ingekuwa ni mimi. No, but nataka kukaa kwa hiyo kujikumbusha pemalaki naarikino. Wow, kaa abila oltung'ani inyorr oleng niboitare? Mtu vibe yake unapenda. Yaani ore piiboitare oltung'ani Cool and kenyorr humble. oltung'ani. Cool and humble. Wow, amaa Charity itaa celeb te muda naado. How do you control that? Like imene, sasa mambo kiyiolo kila mtu. How do you control that? I control it. Aitara naaji ajoki enkomono, kaidim atejo Enkomono. enkomono imenifanya ni sustain amu kara taadi tung'ani. Eh, pae. So itu aisho ina tung'anisho maidimu metaa tenalo ewueji nawuasayu nkaraki nailepa ashu nikiona kila mtu ananishangilia no. Nimeomba tu Mungu peyie aisho metaa kai level kila mahali. Wow. Nikienda nipate fans wananishangilia, ninajiloa tena zaidi. Wow. Hiyo itanisaidia metaa kai fit. Neeku maombi. It's my prayer to God peyie I maintain naa nai fit everywhere. Yeah. Yeah. Wow. Kore rate card ino, etii oltung'ani otii Narok oyieu nilotu MC harusi, etii olotii Kajiado, etii olotii Manga, etii olotii Tanzania. Kanyoo oshi rate card ino? Kanyoo nai teneyieu oltung'ani niwoshoki esimu at least akuwe nayo hapo, karibu na hapo. Kama ngapi hiyo? At least not less than 50,000. Not less than 50,000. At So least. it depends now with the distance. Mhm, exactly. Transport so, nini? Transport, accommodation, but not less than 50. Ore pee kelakwa nilepu naa more than 50,000. Wow, kala aranyani lormaasai intambua oleng ajo anafanya kazi poa. Wengi tu. Mention one or two. Tambua ajo wako sawa. Yaani unapenda muziki yao. Okay, kuna wale tuko rated differently. Na uache Kuna beshte yako tayari- Marian. Oh, niache Achana na Marian. beshte. Niachane na Marian, niachane na kina Makao Yes. wame make it in life. Achana na hawa. Sawa, ninapenda sana progress ya Sanino. Na nanagira mentor Sanino. Wow. So I like his progress. Wow. He's coming up well. So I can say napenda progress yake. Unapenda vile ana Anakuja. Yes. Vile anakuja na vile ame maintain. Na namwombea kwamba ataenda zaidi. Yeah. Na akishoro vile hata zaidi yetu. Mbali Si eti- sana. Si eti chini yetu hapana, aende kabisa. Aende mbele. Yeah. Wow, oto tooselenken. Ore tooselenken aata enkerai osambur naji Nashami. She's coming up well. Lydia. Lydia Nashami, and I'm also mentoring her. Wow. Yeah, so she's coming up well. So Kwani nilisema- mmechaguana watu very beautiful people juu ni kama do you have a wao circle, a certain wamenichagua circle? nikuwe mama yao ama mentor ama role model, so siwache tu nitaje hao wenye wamenitambua kama mentor wao. Wow. Nitwa Gelo. Yeah. Wow, amazing. Kaji indim atiaki ilaranyak lormaasai generally tu? Kajoki ake maisiliga Enkai, maitadou ate, mara iltung'anak oomon Enkai laa keya ake nidumunye nilo aikenori, yani you just hide yourself nilo aomon Enkai for your next level ama Yes. for anything that niyieu niyaki olosho ashu niyaki your fans. Wow. Taa metaa enkomono narumu anything that you want to bring it Favor out. yote. Yes, anything. It's favor, it's a new song, it's not, kila kitu tu is, kila kitu yani hakuna kitu, usiruhusu kitu chochote ikuje bila maombi. Bila maombi. Yes, neeku mara iltung'anak oisiligayu, mara sii iltung'anak oitadou ate. Pemikipik ake orusa amu esiai Enkai ena naa keeta Enkai enkidimata piitayu iyiok nepik irkulie. Oleng. Niba Enkai orusa niba loilepunye ate. Neeku kajo mataas esiai Enkai nikias tenebo tenyorrata o tenaboisho. Wow. Kiata naaji kiata Charity aa ninye taa ina naake nikigira naake apuo dukuya egira aliki iyiok naake historia mambo kidogo kidogo tendorrop oleng tenkaraki naake adorrop sininye ena interview tende wueji. Kaji kindimi anotie naaji duo irmaasai oyieu nikidol? Facebook. Charity Nashipa. YouTube Charity Nashipa. IG Charity Nashipa. I think hiyo ndio Hiyo ndio platform yako ya social media yote. Yangu ya social. Ireply oshi messages tende te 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 Keya neponu irkumok. Te messenger. Keya neponu irkumok, so I reply some. Okay, nikiona ni message ina make sense, na reply. Nikiona i Kakwa make limi make sense, sense. Example, mtu anakuuliza ukiniuliza kitu ina make sense, nitajibu. Lakini ukiniambia kitu ingine i make sense, tinikomoni number. Naikilikuan ajo, do you have anything pressing? Can we talk here? If not, naisho namba na ni wengi nimeblock 'cause wanakuja in the name of event, then inakuja inazaa kitu ingine, so inanibidi na wablock, si kwa ubaya. Kwa hivyo block list yako saizi imejaa kwa sababu ya wasumbufu. Ya wasumbufu. Kulo tung'anak lemeeta ninche duo entoki sapuk oleng najo peyie kijoki ashu najo pee kisaidia. Kama si biashara, ajo naa sinanu, kanyoo enkae nindim iyie ayau tenebo oltung'anak naaji ashu uhusiano iyie olikae tung'ani? Kanyoo naidim ayau intae tenebo? Kando na biashara. Enoshi nijo kitabolo biashara ele tung'ani or something else. Kanyoo enkae naidim ayau intae tenebo okulikae tung'anak? In what form? Uhusiano. Kanyoo enkae naidim Kumok create uhusiano? Kumok intokitin naidim ayau uhusiano. Amu ore entoki nabo, ore peing'or oltung'ani nedol anaa maybe standard yako iko juu, penyo naitieu ele tung'ani approach maybe, maybe someone wants to be your friend or something. All those things. Kanyoo naidim ayau intae tenebo Sija naaji? raise standard hivyo kiasi hivyo. Naa kumok entoki naidim ayau iyiok pamoja, like kaata kanisa natii where I fellowship. I fellowship at Liberation Worship Center, Dominion Chapel, Kitengela. Katii a team of praise and worship, and I'm not even a leader. I'm just a member. Hata mimi I'm being led there. So saa zingine walikuwa hata wao wanaogopa, wanaona kama ni, mi ni mtu mkubwa, siwezi ongozwa, but nimejiweka chini yao ili hata mi naweza ongozwa. Nikikosa naenda kuhudumu kaloito event, kaoshoki chairlady ai najoki mami sitakuwa. Naona so hata mimi nafikaga mahali ninajilo. Pia Kuna hata mimi unajiteremsha. Kuna mahali niko submissive kwa uongozi fulani. Yes. Okay, kanyoo egira aitarajia next? Kigira aimalizia naake ena interview. Something coming next month. I have a song coming. I think two songs. Two songs. Yes. So tungoje. Mungoje. Video, audio, kila kitu iko ready. Yes. Na panga panga. Hiyo itakuwa moto bana. Kuna kolabo kali inakuja, lakini sitaki kutaja Kuna na collab nani. inakaa international, national ama International. shatu ama atwa Maasai? International. International. Hey! I beg your pardon. Eji international. Na wewe anyu next week. Something a drop big sana. Olaing'urani, hii kitu ni moto sana na inakaa. Neeku maitagia sie next week. Ing'ukite YouTube na? Yes. YouTube na social media platforms. Yes. Arashu eeta enkae platform nijo ping'ukinye? Ah, YouTube. Nizo na YouTube. Wow. Nimiki subscribe ninye anake ajo na sinanu YouTube channel no. Keji naji YouTube channel? Charity Nashipa. Charity Nashipai. Yes. Ring that kejia ring that whatever. Yes. At least my subscriber pegira nake support nkishoorot olosho lang. Ashe oleng. Thank you for your time. You are so humble and Thank you. I really I loved your interview. Thank you. Ashe oleng. Ashe. Aratambolo Naivasha. Aratenelo tengoloto. Aratenelo tosinano. Aratiatware yerakuko. Karibitenga yenkishuya. Emanueli, rang'amu enkisisa.